Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen. Uɣaleɣ-d ass-akini, wass n lexmis, 6 yebrir 2023, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ yiwet tḥawact isallen. Akken teẓram, iḍelli, surfut-aɣ, ur d-nexdim ara le direct, ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan, ur nessaweḍ ara ad nexdem, ad nɛezzer yid-wen, u ad nɛezzer d la JSK, mais netbeɛ d acu i d-yeḍran. Ad d-nuɣal ɣef wayakini, u ad d-nuɣal ɣef tilɣuɣa diɣenni ɣer wanda i tessaweḍ. Bien sûr, ad d-nebdu ɣef wayen lɣiḍ i d-yulin akkit ɣer yimsebɣiyen n terbaɛt n la JSK, neɣ les supporters n la JSK, d akken, akken teẓram, amfarag iḥeṛṛem tarbaɛt n la JSK, ɛla ḥsab akk wid i d-yewwin awal ɣef temlilit iḍelli, ɣef le but i d-yewwi Neccaṭ, u diɣenni un penalty, u rnu ar wayakini diɣenni ayen izeɛfen imahat les supporters d les ratages i d-yeḍran diɣenni, ur tessaweḍ ara la JSK ad d-tawi iswiyen nniḍen, min ɣir winna n Buɛli di dqiqa tis 71. Maɛlic, ad neqqim kan s winna, ad neṭṭef s winna, ad nerẓ Remḍan yes, akken qqaren, imi terbeḥ l'essentiel la JSK timlilit-ines, tewwi tlata tneqqiḍin, d ayen i tt-yeǧǧan akkagi tura, bien sûr, attan deg umkan wis 14, mačči 15, imi tɛedda-d zdat n Paradou s le goal, meilleur goal, un goal average. Tura ad d-nwali, surfet-iyi ad qeɛdeɣ ṣṣut-agi yettɛawad-d. Donc, ad d-nwali d'ailleurs le classement ɣer wanda yessaweḍ, akka d-yettbin dakini i le classement, la JSK attan deg umkan wis 14, 17 tneqqiḍin, d acu tesɛa meilleur goal average, moins 1. Donc, Paradou, nettat tesɛa moins 7, xuṣṣent, neɣ wwin-as-id le but kter n la JSK. Voilà d acu i d le goal average, akka i t-id-tettwalim dakini. Imi d-xedmeɣ akka dakini en rouge, bɣiɣ ad d-iniɣ tirebbuyaɛ akk yellan di, yesɛan 26 tneqqiḍin, akka tettwalim dakini, balak ur d-yettbin ara mliḥ, ad d-ssaliɣ le texte-agi n la Ligue, ula d, donc, tirebbuyaɛ-agi akkit, Magra, Cclef, Wehran, Larebɛa, la JSK, Paradou, tikini merra teɛna-ten temsalt n la relégation. Ay xaṭer la JSK tezmer ad d-teqḍeɛ ar zdat, tesɛa, akka tettwalim di le classement akini, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, pratiquement am nettat am Paradou. Tiyiḍ, llant tid yesɛan snat, yesɛan yiwet. Donc, c'est d wakini i d le plus important. Donc, tesɛa l'occasion au moins tejbed iman-is la relégation. Malheureusement, akka ar wanda tessaweḍ la JSK iseggasen-agi ineggura, d akken elle joue la relégation. D ayen, bien sûr, ur yessefraḥen ara. Mais l'essentiel, ur tɣelli ara, xaṭer bac ma teɣli ɣer la Ligue 2, ad yaɛer bac ad d-tuɣal ɣer la Ligue 1, ad yaɛer, ad yaɛer, ad yaɛer s waṭas. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Ad d-fkeɣ kan les résultats n wass wis 21, tilɣuɣa, donc la JSK terbeḥ Celɣum Lɛid yiwen yiswi ɣer ulac, CRB terbeḥ la JS Saoura sin yiswiyen ɣer ulac, Xancla terbeḥ Paradou tlata yiswiyen ɣer ulac, Cclef ulac ar ulac, nettat d Lmuludya n Lezzayer, Lbeyyeḍ tlata yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ zdat n Larebɛa, CC terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer ulac, Magra terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'US Biskra. D acu kan i d-yerran lwelha dɣa ass-akini, tamezwarut, donc, la 22e journée i d-itteddun ad turar la JSK netta d Paradou. Yeffeɣ-d lehdur imi ahat teṭleb Paradou, ur neẓri ara ma dɣa d ṣṣeḥ, teṭleb bac ad uraren, ad turar di Buluɣin, timlilit-nnes la JSK, bac akkenni ad yili c'est une forme de huis clos. Meɛna mazal ur d-iban ara ar tura ma yella-d wayakini neɣ xaṭi, ma diɣenni ad d-yili, bien sûr, ma yella-d mačči di lfayda n la JSK, di lfayda-s. Xaṭer la JSK trebbeḥ i Buluɣin, pourquoi pas. Meɛna diɣenni, ma ulac le public, c'est un vrai problème pour la JSK. Donc, voilà, ad d-fkeɣ kan, ad t-id-ɛiwdeɣ, donc, la 22e journée, JSK Paradou, CRB l'US Biskra, Chlef la JS Saoura, l'USMA Sṭif, Magra Larebɛa, CSC Lmuludya Lezzayer, l'USM Xancla, l'MCO, MC El Beyyeḍ, Celɣum Lɛid. Voilà, d waki i d-itteddun diɣenni mbeɛd timlilit akini n Paradou, ad d-rzu Lmuludya Wehran ɣer dakini, ɣer ɣur-neɣ, ɣer Tizi Wezzu. Bien sûr, c'est l'occasion ad d-tawi la revanche-ines la JSK, imi akken teẓram, texṣer di Wehran sin yiswiyen ɣer yiwen. Win ur nezmir lxir, yerra areṭṭal, akka qqaren Leqbayel. Donc, terḍel-as les points, ilaq ad ten-id-terr. Ilaq ad d-terr les points-ines dakini, bac ad équilibrin, nettat tewwi tiqqiḍin si Wehran, dakini ad ten-tawi d la JSK. C'est la logique, normalement. Donc, ma d ayen yeɛnan, donc, teḍra-d, ffɣent-d les décisions de la commission de discipline, ayen yeɛnan la JSK, ad d-nawi kan surtout ɣef la JSK, tettwaxeṭṭa 60 melyan ad ten-txelleṣ ɛla jal les fumigènes-nni i d-yellan deg unnar umenzu n novembre. Ayernu récidive, lmeɛna-s wis tlata, ad s-xedmen huis clos. Alors les supporters yettḍeggiren les fumigènes, ilaq ad ḥebsen ayakini, axaṭer ma ulac, zemren ad s-xedmen un huis clos i la JSK, mačči di lfayda-s lweqt-akini ideg tuḥwaǧ imsebɣiyen-ines ad ilin ɣer tama-s. Ayen d-yerran lwelha diɣen di les décisions akini i d-tessufeɣ la Ligue de football, la commission de discipline, d akken asleɣmay n Lmuludya Lezzayer yettwaxeṭṭa, ala xaṭer yekritiki-d publiquement, yekritiki-d publiquement la Ligue de football professionnel, xeṭṭan-t s yiwet la mise en garde, ḥeddren-t ad ur yettɛawad ara, u diɣenni ad ixelleṣ 50 melyan n centimes d lxeṭya. Voilà d acu i d-yellan. Ad nkemmel kan, ad d-nawi, ad nuɣal ɣer lmatch n yiḍelli. Yewwi-d awal zdat tɣamsa Milud Ḥemdi, i d-tettwalim akka dakini, yewwet-d s leqseḥ di les arbitres, xas akken yenna-d nekk ur ḥemmleɣ ad d-wteɣ i les arbitres, mi netta yewwet-d i les arbitres, yenna-d aṭas tura tettɛawad tyita, les penalties yettwakksen i la JSK, akk diɣenni, donc, amek i ttjirin, yewwi-d s, mbeɛd ad nuɣal, bien sûr, ɣer wayen d-yenna, win i d-nxedmen vidéo, ad nexdem une sélection n wayen, les déclarations i d-yewwi, d acu kan yenna-d nekkni déjà aql-aɣ, on n'est pas la relégation, imi aql-aɣ zdat le PAC, xas akken s le goal average, c'est l'essentiel. D acu tura ilaq ad tkemmel terbaɛt la JSK. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, ur nesɛi ara lweqt bac ad tent-id-nheggi, ad tent-id-nheggi, bien sûr, ɣer zdat, ad sen-id-teslemt, ad s-id-teslem, u ad s-id-teslemt wid yettabaɛen la chaîne Kabylie News Télévision. Ad nuɣal diɣenni ɣer le tirage au sort i d-yeḍran di Maṣer, di Lqahira, iḍelli n wass n larebɛa, 5 yebrir, anda Teffeɣ-d la JSK ad turar les quarts de finale nettat d l'Espérance de Tunis. Ma tɛedda ɣer les demi-finales, ad turar nettat d l'Ahli n Lqahira, du Caire, neɣ Raja, tin irebḥen deg-sent i d wara turar. Tin ay iɛeddin gar-asent ar les demi-finales, ad turar yid-s la demi-finale. Donc, voilà, d timlilit ara iṣeɛben gar la JSK Tunis, l'Espérance de Tunis. Neḍmeɛ quand même ad tɛeddi ar zdat. CRB nettat teffeɣ-d ad turar nettat Mamelodi Sundowns, ma tkalifyi ad turar d yiwet gar trebbuyaɛ ara yuraren gar-asent Simba n Tanzanie akked Lwidad n Casablanca. Yiwet deg-sent, soit Lwidad, soit d Simba. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, kan akka, s lɛejlan, qrib ad yaddan ccix, ttmenniɣ-awen Remḍan lɛali, anda tebɣum tilin, Remḍan amerbuḥ, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ad d-nemlilet, kul ma yella kra d ajdid, ma nezmer, ad d-nuɣal, ad t-id-nawi, u ad d-neqqim yid-wen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ar tufat.